Aujourd'hui, je vous propose un voyage vers une contrée pleine de légendes et de traditions ancestrales, l'Irlande. Cela ne doit pas vous être totalement étranger et pourtant vous verrez qu'il y a tout un tas de choses à découvrir concernant la musique de ce pays. Avant toute chose, je présente d'avance mes excuses à mes amis irlandais si ma prononciation ressemblera à celle d'une vache espagnole. Mais d'ici là, je vous propose de vous installer confortablement au coin d'un petit feu avec une bonne pinte de Guinness et on est parti. On va commencer par le chant Sean-nós, littéralement chant de style ancien, qui accompagnait la vie quotidienne des Irlandais lors de leur travail, de leur deuil ou de divers événements. On retrouve les premières traces écrites de ce style au XVIe siècle, mais il existe probablement depuis le Moyen-Âge. Comme c'était un style traditionnel populaire, il se transmettait de façon orale et il est donc difficile de connaître vraiment toutes ses origines. C'est un chant a cappella, c'est-à-dire non accompagné, qui implique des techniques vocales très précises. Écoutez plutôt. Le son est très nasalisé, il y a beaucoup d'ornementation et la fin des phrases ou des mots s'arrête souvent sur des consonnes sonorisées. Alors que dans les chants que l'on connaît plus par chez nous, on va surtout chercher à faire sonner les voyelles. Ce style très traditionnel va avoir une influence sur la façon de chanter des interprètes plus modernes. Cela nous amène donc directement au XXe siècle avec les contest songs irlandaises. Outre les chansons à boire comme Whiskey in the Jar, les chansons irlandaises parlent beaucoup de l'histoire de leur pays. Par exemple, The Fields of Athenry traite de la terrible famine qui a eu lieu au XIXe siècle et qui fera près d'1 million de morts. Et la chanson que l'on va écouter, The Foggy Dew, parle des événements de Pâques 1916. Je vous laisse écouter cette chanson écrite par Charles O'Neill et interprétée par Paddy Reilly. As down that glen one Easter morn to a city fair rode I, where armed lines of marching men and squadrons passed me by. No pipes did hum, nor battle drum did sound its dread tattoo, but the Angelus bell o'er the Liffey swell rang out in the foggy dew. S'agissant de la technique de chant irlandaise qu'on a vue avec le Sean-nós, on retrouve la notion d'ornementation à la flûte et au fiddle, qui est un violon, qui accompagne le chanteur. Le chant reste assez nasal et on a toujours la présence des consonnes résonantes. Pour contextualiser cette chanson, sachez que l'Irlande n'est indépendante officiellement que depuis 1921, et entre 1919 et 1923, il y a eu une guerre civile pour savoir quel lien il fallait garder avec la Grande-Bretagne. Le 24 avril 1916, 800 braves Irlandais prirent les armes à O'Connell Street, l'artère principale de Dublin, pour prendre les principaux bâtiments de la ville aux Anglais. Et puis, une fois qu'ils eurent pris la poste centrale, une bataille de 5 jours eut lieu. Les Irlandais, bloqués dans ce bâtiment, plus faibles militairement et subissant de très lourdes pertes, n'ont pas eu d'autre choix que de finir par se rendre. S'ensuivirent nombre d'arrestations et bien sûr d'exécutions, puis en 1919, un certain Charles O'Neill, chanoine de son état, écrivit la chanson The Foggy Dew qui relate ces événements. Le truc sympa avec les chansons irlandaises, c'est qu'on en a tout un tas d'interprétations, comme celle que l'on écoute, qui date de 1974 et que le chanteur, Paddy Reilly, continue d'interpréter aujourd'hui. Sinéad O'Connor, la fameuse chanteuse au crâne rasé, l'a aussi reprise, et dans les pubs ou dans la rue, on retrouve souvent des chanteurs qui interprètent ces chansons. La musique fait vraiment partie du patrimoine irlandais et on en trouve à chaque coin de rue, et ça, c'est génial. Pour vous donner un autre exemple, partons du côté de la musique instrumentale. Comme je viens de dire, la musique est partout en Irlande. Et dans les pubs, il existe une chose assez géniale, les sessions. Le but est assez simple. Tu aimes la bière et la musique? Tu sais jouer des mélodies irlandaises? Alors va faire un tour dans un pub où d'autres gens venus de tous horizons t'attendent pour s'éclater en jouant de la musique avec de parfaits inconnus. Le but de ces sessions, c'est vraiment de prendre du bon temps ensemble tout en jouant des mélodies du folklore. Les musiques jouées sont des musiques de danse. Vous savez, cette danse qui consiste à avoir le haut du corps le plus statique possible, quand avec les jambes on fait des trucs de fifou comme ça.
y a en gros 2 types de musique de danse, la jig et le reel. Mais avant d'en écouter, faisons un petit point sur les instruments typiques du coin. Il y a bien sûr la tin whistle, cette petite flûte généralement faite de métal, le fiddle, qui est un violon mais qui est utilisé pour la musique populaire, le bouzouki irlandais, une sorte de grosse mandoline, le bodhran, un tambour qu'on tient d'une main et qu'on frappe avec un bâtonnet de l'autre, et l'Irish pipe, qui est la cornemuse irlandaise. Voilà, maintenant on peut revenir à la jig et au reel. On va commencer par une jig. C'est une danse à 3 temps qui existe depuis le XVIe siècle. Elle est née en Angleterre mais a vite été reprise par les folklores écossais et irlandais. Donc là je vous propose d'écouter Queen of the Rushes, ici jouée à l'Irish pipe et au bodhran. Et puis enfin, le reel. Sûrement le style de danse le plus populaire en Irlande, il tire ses origines dans le XVIe siècle. C'est une danse à 2 ou à 4 temps, et contrairement à la jig qui peut se danser seule, le reel se danse traditionnellement à plusieurs couples, les hommes faisant face aux femmes. Et puis le reel est souvent plus rapide que la jig. Comme exemple, voici Richard Dwyer's reel, joué par une tin whistle et un bodhran. Alors voilà, on en a fini avec ce petit tour d'horizon de la musique irlandaise. Il y aurait bien entendu bien plus à en dire, mais ça vous donne déjà une idée de ce qu'elle est réellement. Si vous voulez en profiter pleinement, prenez un billet d'avion et arpentez les rues et les pubs de Dublin ou de n'importe quelle autre ville. La musique y est vraiment omniprésente et contribue à la beauté du pays. Baladez-vous, découvrez et n'oubliez pas, la curiosité n'est pas forcément un vilain défaut.